Oh. Abaiku tabai. Gaसैबो आंनिखौबो नुनाय बायदि दायो बिरनायखौबो नुनाय बायदि खेबनानै थिखांबा सायाव नैखि खारदो नोङो गोजाननिफ्राय थाबनो खारनांगोन आउट ओरै लानो Awas, saya istana. Retang. Ang kamera hurgan nung istana. Ini sampai ni ulang tu, jangan apa. Harus sampai. Harus sampai sim. Harus sampai tu apa? Tapi Ada